Yuk. Ayo. Materi mana ya? Healing ke ini kali ya? Dan kali ya? Gas. Nanti gue samper ya. Gue samper ya. Ayo. Gas ayo. Ayo bangun jadi nggak? Ayo prepare. Ayo. Akan tetap di sini. Alam sana. Yaudah, Cuk, gua. kita berdua. Di sini awalnya dingin gak sih? Iya dingin banget. Tapi lu pernah ngebayangin gak sih nih, kita lagi begini nih, terus tiba-tiba ada macan gitu datang, hewan-hewan buas. Ah lu ngaco lu ngomongnya. Udah yuk tidur aja yuk.